Кемӗр хулинче пулса иртнӗ инкеке текех никам та курмалла ан пултӑрччӗ. Суту-илӳ центрӗнчи пушар пӗтӗм ҫӗршыва кисрентерчӗ. Ун хыҫҫӑнах Чӑваш Енре те тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслев ирттерме пуҫларӗҫ. Тӗп хулари суту-илӳ центрӗсем йӗркене мӗнле пӑхӑннипе пӑхӑнманнине пӑхрӗҫ. Паян Шупашкарти 93-мӗш ача садӗнче те пушар тухас пулсан мӗн тумаллине тепӗр хут аса илчӗҫ. Ирхинехи 10 сехет. Шупашкарти 93-мӗш ача пахчинче шӑпӑрлансем воспитатель вулакан юмаха итлеҫҫӗ. Ӑнсӑртран сирена кӑшкӑрса ярать. Никама та систермен, никам та пӗлмен. Ҫавӑнпа воспитательсем те, ачасем те хӑранипе васкаса урамалла тухма тытӑнчӗҫ. Ачасем хытӑ сасран шикленнипе йӗме те пуҫларӗҫ. Пурпӗрех пурте хӑвӑрттӑн тӑхӑнса ҫурт картишне тухрӗҫ. Тӗрӗслев ҫеҫ пулин те ҫуртри мӗнпур ҫынсен 10 минутра ҫӑлӑнма ӗлкӗрмелле. 93-мӗш ача пахчинчи 140 ҫын вара 7 минутра тухса ӗлкӗрнӗ. Чтобы дети могли быть готовы к любому моменту. Ачасен те, воспитательсен те яланах хатӗр пулмалла. Пушар хӑй килесси ҫинчен пӗлтермест. Кирек хӑш вӑхӑтра та тухма пултарать, ҫавӑнпа та кашни минут е ҫеккунт ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшӗ. Ҫакнашкал хӑнӑхтарусем ачасене ӑнсӑртран пушар тухсан мӗн тумаллине вӗрентеҫҫӗ. Эпир те ашшӗ-амӑшӗсене килте е урамра ҫулӑм тухсан мӗн тумаллине ачасене вӗрентме сӗнетпӗр. Чӑнах та кашни пӗчӗк ачан кулленхи йӗркене лайӑх пӗлмелле. Ӑнсӑртран ҫулӑм тухрӗ пулсан урамалла чупса тухмалли ҫула, урама тухакан алӑксем ӑҫта вырнаҫнине асра тытмалла. Ача пахчине ҫийӗнчех килсе ҫитнӗ пушар хуралӗ эвакуаци вӑхӑтӗнче тухмалли вырӑнсем, пушар сӳнтермелли хатӗрсем тата пӗлтерӳ системи лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ.